Azul fell-awen, imi dɣa aql-aɣ nerza-d ar daki, ar taddart i d-yeǧǧan argaz, yiwen am Crif Ḥamani. Imi dɣa d ilmeẓyen n taddart ala iqeddcen, ad ttheggayen i temḍelt uzekka. Dɣa aql-aɣ di taddart-is, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad fell-as isemmeḥ Rebbi. Aql-aɣ di taddart Tagragra. Imi dɣa ilmeẓyen n taddart, dɣa atan ad ttheggayen i uzekka, imi azekka lǧessa n Mass Ḥamani ad tuɣal ar s akal. U dɣa leqdic, atan ad twalim, les jeunes ad xeddmen irkelli, ad theggayen irkelli i lmut-is, ad fell-as yeɛfu Rebbi, axaṭer azekka, ncallah, ad xedmen, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad fell-as isemmeḥ Rebbi, azekka dɣa d tamḍelt-is. Atan aql-aɣ di taddart-is, taddart i d-yeǧǧan argaz, taddart i d-yeǧǧan, yeɛni, wellah ara ma d-iniɣ, ar am asmi akken yemmut Meɛṭub Lwennas, cfiɣ meẓẓiyeɣ kif kif, attan taddart-is, yeɛni, ahan tbedd, yeɛni, ilmeẓyen n taddart-agi, ad sen-ibarek Rebbi. Ɛlikum ssalam. Ad icebbeḥ Rebbi. Ad icebbeḥ Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a lḥaǧ. Dɣa ahan ad twaliḍ cebbḥen taswiɛt, ahan ad s-heggayen, imi azekka d tamḍelt-is, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad fell-as isemmeḥ Rebbi, ad ig Rebbi, ncallah, ixsan-is di ṛṛeḥma. Dɣa aql-aɣ attan daki ay yemḍel, daki i d tameqbert anda ay yemḍel, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ahan ad twalim ilmeẓyen, Allah ibarek, ad qeddcen, ahan icebbeḥ Rebbi, imi d argaz icebbḥen tamurt n Leqbayel. Ahan ad twaliḍ ilmeẓyen yakk ffɣen-d ass-agi, d tajmilt ad s-rren, d tajmilt taneggarut i wergaz i d-yeǧǧan aṭas, i unaẓur ameqqran. Ahan ad twaliḍ ilmeẓyen n taddart-is, hummen-d yakkelli, Dda Crif ulac wi t-yessinen, Monsieur Ḥamani, Mass Ḥamani, ad twalim ilmeẓyen n taddart-is, tajmilt ad s-rren, ahan ad ttheggayen i temḍelt uzekka. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad fell-as isemmeḥ Rebbi, ad twalim dɣa d akka yemḍel unaẓur-nneɣ, argaz i d-yeǧǧan agerruj ameqqran i tmurt n Leqbayel. Ahan ad twalim d akka yemḍel azekka, wa nili akk di ttiɛad, ncallah. Ahan ad twalim, kkren-d yakk, ahan ad twalim les jeunes-agi, irgazen, ahan ad twalim, ad ttheggayen i uzekka. U tanemmirt-nwen.